Val más tazón de prau que punta de colláu. Aunque en la traducción pueda aparecer como césped, realmente el tazón, al igual que lo que utilizamos para beber, puede significar tanto en la parte de maíz que sobresale después de cortarlo, o en las hierbas, un tipo de hierba mal segao, o hierba de prau que quedó sin pacer por les vaques. Lo que nos puede indicar este refrán es, a diferencia del colláu, una pronunciación orográfica, es decir, que sobresale en la tierra como una especie de colina. El tazón en la hierba sería preferible a tener una colina, un risco o un trozo de roca molesto que sobresalga. Aunque tu prado no es el mejor del mundo, es un prado verde que permite la explotación agropecuaria y por tanto la economía familiar. Me gustaría escuchar cómo interpretas tú este refrán.